Salai Stories Channel ki mahut sinduna mayam pumnamakpu Thoibi Keisamna taramna ukjabaga loinana ikoknuna khurumjari. Ngasisu mahausagum mayamgi damakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu thabirakpana Rebika Elangbam. Hauzik mayamgi maphamda lanthoktuna tahanjagadariba phunga wari asi channel asida numit kharani ki mamangda sandoktuna tahanjakiba Amaibi Thambal hariba wari adugi makha tarakpa anisuba amadi Aroiba Sarukni. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamjagi mayam puna taminarasi. Ahing tanglo laina thenglaba matamni Amaibi thembi ki thawai sanglaba laidi adu mahaki Aroiba mathau mangam pangthokkiba mangtana akiba phanglaba sakpham amada masam maduna isang sangba makai soro singba makai chong duna lakli. Mayam satnaba lambi sida leigai khulasi leiba taubu huising adu hauna kapli. Makhong khumang adu taknaduna yamlaba huising adu hauna khongli. Makhoidi laimit panbana phatraba thawai sanglaba laidi adu ubana. Thembigi thawai sanglaba laidi aduna mangondo onsinduna khonglibu huising aduda mamit adudagi I ta makai khan yengduna leiri. Kayad usitchiba taubu huising no mathaudi amatta leitrabanina aibu buda khongni nise khongo hausikti khulle gaise tumna ina hatkani kanagi matikna kanba ngamge yengso Thambal Amaibi Thambal nangbudi aina karamna kaugani nahakna maram oiraga aina taibang palase manang matam jadana amang yaithung kummane adubu hausikti ai lairamlen da susanghantre miramlen adudagisu aigi lepham leite thawai oiraba kanana su ujaba thawai miral haibado ai hausikti oire aduna aigi thawai asina nahaki nathakta aduga nahakpu nungsijaba khulle ka asigi miyam asisu aina tumna hatkani masi aigi lengphajab wasakni asi haraga song do lakpana mang yaurakle thembi mamit adu musin kre asawbana henbana aduga magi tumbangam haujaba hakjang aduna phumdur leiriba mafam aduda sangsilei magi saru maset adu uzabada mahak yamna harauna momon nokle sarudu pai gi haina tarubada thembi gi masadu kanagumba amana sapukan inthorei thembi gi thawai sanglab laidi du agan masawum aduna phudorakpada masadu lapna paithoktu tai achacha kayadano aibu inthok chapsu sai ai khangle thabak asi aina sadong libi laidi asina thabak asi do bu yararoi mangasibu ngak seli basina aibu maithiba pirakli bani aina siba thawai oibana asi aina sokpa paibi yararoi adudi ai hosi kari dosige ai gi saru maset asi yautrabadi aina tawge khalli mayam ase arembada taga doribani upai lere ai gi mabuk phat khijaba machi aibu lamtuna hatnam sinbado maduda maru oiba misa oikiba ai gi iwa amuba hosik mahak ngai do leiri hausikti aina mai paklagani aigi thawai ase magi masada sadonglaga thabak singasi loina pangthokpu yaragani adudi ai hausik yumtam satlage ayoki matamni leikai miyamdu ngarang ahing makoi gi yumda loizaba tawo huising aduna kaptana khongdana tawkiba singasida kari oiraba zatno haidana makoi masen punsinaduna wari sanari tombana ngarang ahingda huising asna pulap haunaraga kaptuna khonglibasibu kari uraba zanone natraga aikoi khulasi huranbaga laklaba zano tomalna aidi tomba madumandeko sanga mogi mitse lai ubanga mi hainaribani makogi mit asidi lai mit pali hainaramlibani ahalsingna khangtre amaibi thembigi akibadagi koktuna ingna tapna palakpa kuitri hausi amuk taruklibasina kari mu oigedoribano khangtre isa sai nausa kari lerebano haiduna satuna wa hairugadabasu Amaibi Thambalsu lai Aroiba lamda satki hainai kari karam tawgadabano khangdre tawrise khoimuna oidada sumi khulle kai sigi yai phanaba khandunda laklaba ikoibo
ngakpi senbiba ima Amaibi Thambalsu arapada laigi thawgal to satki aidi Amaibi Thembiga yumlon na du leiribani ngarangi huina khumado ekoi nu piga isaga de ki basi nong toiba ahingdo tumba yadabadagi tumduna tumdongan khrabani ekoi mungdi mamang thakta khuthiba ya mayok nakibana mayamda pulap punsinaduna wari sanari leptaba matamna sum chatkibana numidangi matam oirakle ngasai makai tumdra leiramba laidi do phuk langna hawgalaktuna amubagi ka tamna chongchongduna sangsilatle amuba madi ngihak amuk wakhalta ngihak amuk wakhal mang tawduna angawba haibadu oirabani amuba yam nungaina tumdra leiri laidi do amu mangonda yam sauna mamit adna khani yingli angang pattaba nahakna igi punsise khangu takta kemhan kibani ina nahakbu I matumdagi sauna yoglakpa aduga nangmakna tum oiduna ibu namduna sien kibani madugi laman aina karamna singbagi haibado khangangi adud ai hosik aigi thawaisi mi phatta sida masada changsilage aduga thabak hauragi khangani do aduga aigi thabak pumba mai paklaba tungta nangbusu aina hatkani khanglabra adudi aigi thawaise phallamna songsilaga magi masasida sadonglage nungai do thokna asi haiduna Amaibi Thembi amubada magi thawai mirel adu sangsinkre thawai asin hek sangkibaga amubadu mamit adu khangpang pang thorai aduga koibaduda koilei leiduna yengi hausikti aina pangthok ningba pumba ningba thonglagani aduda ai hausikmak mangadu sattaba yadre aigi sarudu puraklaga thabak haurage aigi saru asina sumayadrine hausik amuk nongna aigi mahan phamda halangraba tinmu laimusing ado amukana yakai handrabadi aina pangthoke khaliba aigi thaugai mayamse pangthokba yaroi aduga aigi mapangal sontharaba lai phattaba sing asigi mating pangnaba thangza pokpa angang aduga thangza siba amagi khutumbi me yaurabadi aigi ningbasi soida ningba thonglagani kanadi ai hausimak mangtana sattaba yadre asikan Thembigi thawai sanglaba amuba prap ahing nongei sabukki matam chapchana mang yaurakle mahak prap sangsinduna magi saru phumliba mafam madu makhut ani sangduna khro khotingai tanza sida mang sangba laiduna hairi he Amaibi nangna karigi asuk phattaba thabak asi tawribano nahak asi namu taibong oijabani asi thawai mirel oirabani aduga nahakna karigi tingduna thamliba mangthong asi hangdoklibano nahakna tawribado khudak asi lepo asi yesangni phijang asi nahakna kari kauribano he mangilai nahakna ingonda pawtak pirakadam nati aise taibong pana leiringai matamdasu kallaba tinmu lem saroi ngaroi kayabo irai laina phajilaga aigi minai oina sisinaba ngamba Amaibi Thembi ne habse kaugda fai aduna nahakna igi thabak thawgai yelakano aina tawbasida nahaksu hoyagadabani khangledana tazo lamket pi Amaibi nahakna tawriba phatraba thabak asina maram moiraga nahak lairam lenda amuk hana sangbasu ngamlaroi adumak mira lamba oidu leiragani wam khatagano engona pawtak bijab sarda aigi matam manghanba asi hairaga lebak adu khro leptana khulakpana sarudu su thengnare amuba sarudu usabadu yam harauna ta pairaga phamlibadu pukhawgatuna thuna yangna adumak chatkre mahak chakhibadu mangilai aduna yamna sauna yingduna lehawi khullekai asi awonba kaya ama nongmagi asum honglakli leikai miyam asisu karino handak taruklibasi khanduna makhoisu wakhal thoktaba haidu oire somdana Amaibi Thembigi thawai sanglaba amubadu laisanafam ka aduda lai oiba potlam kaya sem sari migi saru sagi mako yengbada akiba phanglaba mak saktam potlam singadu munna yenglaga khakna nokli aduga mangda leiriba mai adu hawgatli machinda lepa leita lairon kaya soli mahangna sum tawbana atiya sisu amuba nongna maigai mari adu sinba thungna kupsinkre akanba nonglei nuksit aduna upal wapal singadu phuktuna puragi matagum sitli tanza sida khanghaudana akanba nonglei ama amubana lariba yum adu tamna paisilai akanba nonglei adu amubana phamdu leiba
mamang aduda uru ungsindu leiri amuba usilama mamit adu tapna pangthuri amubagi khonjel adu amaibi thembigi khonjel oikre hai nahak lakledna aina nahakpu kaubadi aigi tawde yadraba sintha amagidama nahakpu aina mafam asida kauribani hayo thawai mirelaktagi athoiba aina haiba sintha pumba nahak yagadra yadabsu yaroi khangledna he amaibi nahak chaili sangsikna tumin tumdu leiraklab aibu karigi muk yakai haliba nahak ke pambado mayak seng na hayo taw aigi wasi ai sikhule kai sina nangumna miha thina hatkrabani taibang kumhai mapung phajingai phajaba amaibi ani khusin thorangdage aigi punsi ase isa ithanta loisin hanki maram asina aigi ningamjaba laman khumning bana ngawrba aigi thawai asina khulai kai ase takna tumna hatpa pami aduna nahak aigi thabak thawgaida aigi loina duna tawminasi aigi teng pangbiyo nahak na hairibado ai yarage aduga mana aibu nahaki na teng pangu hairabadi aina pamlibasi nahak na pirabadi irai laina ngamgani kari karamba nahake pamba hayo aise matam sangna tumdu leirubana aigi isase ipangal mayeng tare aigi mangkrab ipangal asi nahunamuk pangal leinaba ahingba taibung migi makok kaklaga aibu pisaw adu oirabadi ina nahakna taw haiba khuding tawba ngamgani masi nahakna ngamgadra amaibi he thawai aise amaibi thembini aina ngamdaba amata leite khanglidana nahakna pamliba pumba aina soidana piragani ngasigidi nahak nahan phamdahan kro hayeng idung ngalaga asiguma thengba hingda aina nangi saktak soidana pigani nahakbu nabuk pena pizaragani asiaraga lairon sonduna thawai mirel ado mahan phamdahan kre ai husik kana oina thawai mirel asigi sakthaga si uhensige leire khangidana aina matam amada hatpa ngamkidaba amaibi ngakha thambal haibiduna kankiba aduga ai makilaibu karisu leita taraina munkiba aduga aigi thawai asibusu manghankiba adunadi ai yum thangnariba angang nupa masasi oina aigi thawai mirel asigi sakthakto ohelage hausikti nasagi thawai manga aigi kuttagi kanba ngamra haibdo yengso nakoina thazaba amaibi thambal kanba ngamra haibdo yengso nungthilgi matamni sak tokpagi ngyak pothanaba numit chap yung matam asida thoibadu makhoigi maningda panba haikha du hekpa sanglakpani mahakna sanglakpada mama apabi du haikha makhonggi pungthon makhongda phamduna leiribadu thoibana uri thoiba mama gi nakta prabhap sangsilai ima nang bausikta tumaga leudaine kamaina maning sileramino aisu haikha saningakpa dugi haikha se hekya haidu lakpani aduima ima noin hekpiyo tu adagi mathak asidana hena mudu palise asyuin hekpiyo ima hoi imana isagi aw bai khame am hektoini ado namitu isilo iman yare haji phau namit ado pangthropa yadiko isilabo hoima usile yajibo ima yajibo ha yajiye yajiko adum isilo asiyarga thoibabu amaibi thembigi yum tamna puduna sali asum lakpana thoiba thawai mirel aduna thembigi lai sanafam oiriba kasida pusilakle khudak ase thoibabu thembigi thawai sanglaba amubana makhuta lairol adu sonduna mage khubak aduna nanthabada wakhal mangduna laimai asida wanthakre ngahaki matung apabi masa lairamdabasida masabu maning maya chattuna koithi thiri imagi thoiba isabu kadaida leibage imana kauribase nakta jabro imagi thoiba hey mama karinu nahakpu isaga ori saduna leminhobudai aduga isana kadai sakraba hoi babu aisu isaga ori sanarambani isu ngehak tumlure aina mikap tholakpadadi isada leiramji aina imagi nakta tum leyu atopata satlamgan hoidana haikhibaneba hausi kadaidano aikoina thidoisibo phare ai lekai aswaida sanam satpraido aungti yengkigeko amuba lekai khuding sangduna masabu thizai adu phangba kaubadi mareitri lekai mayam sangduna narak mongsongda satchatuna thiri
हेलोइना सेलंबसु याई हाइदुना मोइबुंग खोंगदुना मयामना साइथोक्तुना थीबदा थोइबा फंगबा कौ मरेछि मपा ममा अनिदु मसागी मैसाकना अंगावबा अंगावबी हाइबदु ओइरि अहिंगी मतमनि अमाइबी थेंबिगी थवाई संगलबा अमुबा चाकलिबा मयेदुगी मनाक्ता खुंग्राइसलगा फमदुना लैरोन कया सोली ngeaki matung khubakta ising khra lawraga lewa sola matung wakhal mangduna hawgatliba maina katuda taadun laiba thoibada ising adu hek saisinbaga thoibadu taibang wakhal taraktuna mamit adu pangthorei adubu tawramliba matawadu ubada mahaki khibana masadu thak thak nitle mahaki khong adusu jetna punsindun leiramle mahakna lauge haidun tawzei adubu mahaki khonjel adu thokiche loina mok phajinkre Thoiba upaidi leizada pina masa pumbada punglup luple amubuda chingna yeng aibu thadok piyu matagum mapidu oro oro tadu ni yengli thembigi thawai sanglaba amuba minungsi machet ama pokta makai mahakna laison tension tawduna thamliba thawraba thangsang adu paiduna thoibagi manakta leplari amuba mamit aduna thoibada khan yengduna khakna noklaga thangsang aduna thoibagi mangaksam adu thabat kakre thoiba masaga makoka tungan takre masado na pring song relay he thawai mirel hausikti nahakya pamba aina pirabanina aina pirpa sintha khuding pangthokadabani khanglabra he thawai mirel hausikti nahakya pamba aina pirabanina aina pirpa sintha khuding pangthokadabani khanglabra he amaibi hausikti aise nahakina nai oirabani aduna ai nahakna haiba sintha khuding loina tawragani adri taro nahaki han sinthadi amaibi thambal gi mapung chawrelbo nahakna hatkadabani aduga maduna nahaki awaman mana oizaro aduba amaibi thambal haiba amaibi do asamba amaibi amadi natte mahak ado achumba tawba khoyum mana sadong du leiba masek manga leibi amaibi ni mahaki miyoi bo hat paibase Aroiba madi khak oigado mante aibu soidana saibi saithing pirakadoribani ai mahakka lamba tawbada khar nokkani haina khalli hai wayamna sangtagano aina taw haiba sintha adu khakta taw hojik amaibi thambal magi sangai da leite arapom phamamada khoyum lagi thogal taw satki paramasina nahak thabakasi laina pangthokpa ngamgani aduna nahak asidagi mahakbu hatpagi sintha sinarabani Numi singum humni gi manungda yaibi thawai mangadu lawgadabani khanglidna mahakna maramoiduna namthak tawraga aigi thawai mangasi phasinduna thamankhibani amaibi tharona aduna mahakbu hatlaga aigi khoi saunaraba thawai ase ingthagadoribani adudi aigi sinthagidamang aibu chasakhinaba lairolado solo ai hausikmak makhoigi mayum adu chatlagi amuba larona du sonkre thawai miral adu sumangkre hausikti nungaidana khulle kaise hanagum amuk haurage hausikti aibu thingbina bhakana su leiraroi ayuki matamni sarel du sumang wai sitli ibungo lakho ni nangbo imana leisi paw matare lakho kaidore habni ma amuk phingbiri budubo ataina tenia mayamgi poloi pam oiri mangado hogairami haina hawi mangthongsu hanglangado malina haina hawi ni mayamna ima su soida sajil chalubani ne hausi oirakli basina karamba thodok amuk thoklaga dabanu tori basibo khullase kara ingli khanmani karamba miyoy amuk lairaba zano adubo ikoi khullasi dadi amaibi thembiga nasinga kaktani lairiba adubo amaibi thembi su sikre hausik khulle kayase hanagum amuk tawrakle haina horibani amuk mayamna hanaga sap manaredan masibu chumlara khangdrene kari thoklagaba wakhalse irumlumdi imadi Reima pangkhanda su khansim phatida sangana khotlamorum siyai hausikani misingse mi poloibada phasan tawdabi yam yawre hainarabani aduna poloibada tumhauda bhaksang phumjinu thamlamdana huinaga khutokpa soida oiramganida maside hena khanjin mahuna dedaima ye aidi kawu kawe ma aidi imada mangi wa ma tamgi tawraga kauthoklure isabu mangde kari uribano hayo imada Ma
Mangda ikoi pabada urami. Ikoi ni se yamna pakpa patne haidun tawi. Yam pakpa ising iyay aduda ikoi pabna hi holi. Aduga aina tonglaga makha pangna sum chatlami. Ma aina ikoi pabada lambi onare yum tagadam lambi tho. Sina ti haibada ikoi pabna ise. Maga leirigadabani. Aigi matam loire. Pabaga punna leiraduni. Aduna pabna ibo lawba laini hairami ma. Isa asidi mangi wani maku mangaiduni. Thoini hena khanbasu phate. Nakoi pabadi mahaki matam loiraduna lairam lena tinkre. Isadi punsi sangna sada nauda thamduna. Punsi sangni hingadoribani. Phare matamse ayaukre. Ima sak thongnaba amukta irulurukike. Ibemasu lai harawa zakhibadusu tha amani. Khara thun halak haningkrede imade. Nasana yumda leirabadi wakhalsia khara sauthu imade. Ikoi mase ai leirisidi. Oi ma nasanu pami sau sau leiriko. Ima gidama ima idi kau kau idina. Itau pamilgi lhungbado kuitre. Aduna ai ngasi thabak taminasi laktaba yade harakpani ngarang to. Aduna ai using hang chalukhige ko. Ima aigi sak haplurano. Itau ida sarani ngasidi. Ado thabuksu loirabanina ai ngak chalukhige ko ima. Hoi ado nganta lau ko thengnamamna leirakanu. Ima ngasidi ye thangwa pambomse yam chongi. Aduna thabak tawda seksin taw ko asok apan yawni. Hoi ma ai chale. Saurel do nganta hanjage khanjabani thabakna yadabagi khara thengkhre. Saurel lambi asida asum lakli mahakna lakpada lambi lamjau asida siba panba ama phau udre. Kanasu lambi si lakte ude mana sum chatlingai magi tungda mi ama innarakpi sahum phawi. Saurel laithoktuna yengsei adubu kanasu chatpadi ude. Karino ning ngasisibo aibo nahan makai amukta phawkhidriba ihulama phawbugum tawida. Aisu khasik nganna hanki tawbani. Itawgi thabak oibaduda haiba hek ngamdaba imada sojan pakhatlamani. Kaino aisu phanda kanni chatpani. Khogi konthong asisu una suklewa yoba naidabasibo kamdoriba zanune. Ikoi konthong da chatliba nupa asigi pibam sibo amuba mankreda. Mada numidang sida mayumni khanduna changliba sona oirangani. Athok nungai khidre. Minumsi sauba afaba angangni ni. Koi masi hingchabiduna hek miro tadaba mi haido ohenbiramida. Ikoi da ngasi leijarassano. Inause aiga puna chak chaminaraki themlaga. Asi khan amubagi tungda tapna chatli. Saurel wamta hairo nganglubdi tawda asum tumin chatli. Somdana mama tharikna masabu mangol masida tumin phamduna halakpa ngairi. Pudolgi musiba mangal marakta. Kainoda aigi isa asibo hausibo halaktabasibo. Ngasaidagi songba pambom masisu hausik phawba songba lepteni se. Aswai phau satun yengadabasu isa thoibana yum asidagi hendokano hairambani tawribase. Kamdone aibo hausikbo. Kaino aibo ngasaidagi aina salibase. Ikoi lerak asidagi hendokpa ngamdribasibu kainoda. Aibo mafam asidagi suhin hendabasibu kaino. Amuba sigi pibam sibo nupigi saban amukman muk nupagi saban amukman tawribasibo. Kainoda aigi mitnarani sibo. Amuba satlibadu sapleptuna leikre aduga Saurel tamna yam akiba sakphamda tapna sangsilakli. Amubagi sakpham adu Amaibi Thembigi saktamda onthorakli. Masamadusu ipha phana maina sakibagi masadu karum mamit aniduna ngawrok ngawna pangli. Masadusu musinmui kadangi Saruk aduna tharak yanthari. Saurel mahak masadu ki hibana wa phawba haiba ngamkhidre. Tung handuna chatli mamit aduna akiba phanglaba sakpham aduda sangchit yengli. Saurel akiba pumba phazinduna mathwai tabu hinglabadi khanduna mai leiduna chenba hawi. Amaibi Thembigi akiba phanglaba sakpham adu magi mamangda leptuna leiramle. Saurel masadu tarang chatkre. Amaibi Thembi khudakta Saurel bu namduna hatkre. Saurel makhongu pring kauramlaga Aroiba sor honkre. Thawai mirel adu Saurel gi saktam onduna sumangda lepli. Ma aibu ngairamliro. Isa halakledana hoine ima nang halak pa ngairamlibani. Lao imungda sanglao. Ma ngaikhumta
Ai isase khong yam hamningi. Adu yaragadi maido mangoldu thalamnaga ima ayumta ngaibiyo. Hai amama thenga sidabu mai sikarigi thamdunia masidi. Sauril yam sound mamada mamit khani yengdun hairei. Ima maidu purkanu hairaga maidu purku yaroi sunya yaroi ko ima. Tharik yam singnana masada makoktagi makhong phawa yengthai adubu masa Sauril makhong adu leibakta taramje. Ahang mamalang asir taudun leibadu uri. Hai nahak kanano. Isa sadun lakliba nahak kanano. Karigidamak nangna aigi yumasida janglakliba no. Thawai mirel adu hauna noklamlaga mafam khangda mangkre. Tharik masado kibana mangol kasinda tasinduna kaple. Imagi bungo isabu kadaida lairibano. Imana kauribase nahakpu tadrabra. Sabu awapamda takrabra. Imagi bungo imadi mangsaredana. Ayuki matamni Tharik konthonglomda angaubi amagum senthurakle. Lerak ase Sauril tadun leibada ubada sensinduna masaw mathada chekna konduna kapli. Imagi bungo kari matawno naga tawrabliba sibo. Likay aigi sasi kaubada kumlakidre. Aigi tinga mukta pangmiyo. Imagi bungo se kaino isana tawrabliba sibo. Haiduna koirau lauri. Anakpada chatlama miyoy sing taraduna tuna sensilagduna mayam sangduna Saurilgi thawai yaujaba haksang polang adu mayumda pusenkre. Mayamda pumlang hek langnare tawramliba piba masida kapna laungnabana pik thankre. Somdasu Amaibi Thambalna Amaibi Tharoda mahaki khomlen manglanda thokiba thodok singi warido hairei. Ima ai ngarangi mangdo yam nungairamde. Aigi tasawdo asibagi leifam khangen phamda leptuna angoba phi selaga asal engonda mapi irat jena ibungi bema ibungdi punsi sengje loidana amang yaithong kumlido ibung yamna pendi nahakna ibungi laman khumla uko hairamlaga makha pangna dom chatki aina tasawda amukta ngaiko haiduna ibung butana sabani adubu mafam khangda adumak una mitmangda mangki ima ai wakhal silaita pom khangde ngarangi mangadugo aigi punsida amukta mangkije ai haifam khangji ma wakhal se othona charang nakre he raisa sidi mangi wabu kari suhena khanba phatte mangda uba khuding taibangda loina thoklabadi mang kaise amata leram laroi ko adu thambal imasu nangonda wa matamge khalambani nangna mangi wa hawdorapusida imasu handakti manghada Amaibi thembido mahaki tamthiba aki tuzung phanglaba saktamda heibo hatlagi matako mamit aduna khana yenglammi uriba mawong matawdun takpadi mahak hausiksi khulle kaya sida lairi takpani aduga mana mahak ado puksel pipa mini phattaba thabak ni hena pamba Amaibi ni aduna imadi khulle kaise amuk hanagi mataw soidan tarokadra khaline mahak masama tanta thawai thazakibado laina lawbadi phatte imanasu haikibaduni phatta mini sikhrabasu maruna mu yurakadoribani adubu handaki mahak pulusin bhaibase araiba madi oiroi doribani maram karigino ima madi sikhre aduna magi thawai mirelbo phasinbadi kari saruba ma oiroi haizariba adubu laina lawbadi phatte ko mahak ado araiba Amaibi natene aiga magasi matam khara oza pulami aduga madi matam khara lamaga adum lakhije aina aigi oza oiriba oza kokleida nahangi Amaibi do laktrabadi oza ana ye yawkrabra hangsabada oza na hairaki isa tharo nahangi nupi masa do madi aphaba Amaibi ma oiroi dawrine phattaba mahi ngakta oina tamba pamami da oina tawi aphaba mahi amada madi khangjilu haiba yade hain hairaki aduga yamna ngakliba amana Amaibi thembi masamakna mahakpu hek pokliba mapama anido hatki haina kibani matamduda hoima hatki hai aigi mana haibadasu ado
Imana maramadudi adum haikidri aina hankidri maram mahaibu mahangna phattaba thabak tawdo mapa mama anina pamkidi hai phattaba thabak tawganu madu pamde hairubagi hatkibani haina rakhi kona hainarakpani sahiye pharaba kanda maramdo khanglakpani aduna mahak asi yam sathiba mi oidu lakibani asumna wari sari ngai ahal lama laktuna saure leitra haiduna tamli Thambal mathamai sokna kapli panthaba tawdana Thambal mayum yaurakli Tasau nangna taramli basibu kaino tasau tasau na aigi magda laklamli batudi asigi oireko Tasau na wasakli ibung kia pambado Tasau na soida laman kumlakani Mahaku marum pangna mutaktuna ibung gilaman singba ngamsage ko tasau Diliba miyam ado Thambalga mama tharikagi matau yengma ngamkijre matamna samhaukibana Sarelgi mathau ngamsu loikre Oren hing athengmada ai laimit thandun yengdabi yadre lekai asida amuk nungna saphonglakli karamba laino haibado khangdokdabi yadre khoyum laira saroi ngaroira tinmu laimura haibado mayak sing uragani ai phungbu taraina hatikre heini yumda leijaram lebadi ibungdo Sigum kak taram loiko. Pai, aigi bungbu namduna hatlibana haina yemdi thararoi. Aigi punsi loi krabaso nahakpudi maru phang manghalam lage. Khangnidna aise Amaibi Thambal. Somdana Amaibi Thembi ki thawai sanglaba amubado masinda akanba leiwa kanna soli. Nahak laklidana taw munna. Hosik haina Napamna sinagadribi thabakase soihen biyabanate karigum hek soiraba ain nabu saibi saitheng soidan pigani masi kawgano nahakna aina thawai satlaga hatkiba angangado kadaida phungge haibado aingonda hausik laktuna haigadabani madu hausik aina maki yet thangbu khodomidu kaklaga lawgadoribani masi yak phangbada aiga lamba pabinaba kanasu leiroidabani aduna nahak hausik chalo thillabani ai Nahak pung pamasida lengdana nahak pulak pangai du leiramki Pani Amaibi ayak sasari Somdana Thambal laimit thanduna yengli mahak asum yenglakpada Amaibi Thembi gi thawai sanglaba amubadu magi mit mangda uri Thambal yam thazadana Thambal amubada munna yengdu leiri Amaibi Thembi na tawkiba khuding Amaibi Thambal gi mit mangda mayik sing loinamak thorakli Thambal mapi tarakli masapum mason thakri Othok na minungsi khangdaba Amaibi Thembi nahakse khangani husikti nahaka lanthengna ba ai siem sa baurgani kari sumara leisidaba anganga dubuso nahak minungsi amatte yauda hatbikiba ai ibungbuso hatkiba husikti nahak aina lemna thararoi khangdina waphamase leikai kulasde khangandaba yararoi handaki husikni hena Misi mina hengadori masi khudakta thingautrabadi tumna hatkibuna hankhrakani ai hayengmak ima tharugi nakta chataba yararoi ahenga thengbasida Amaibi Thembi gi thawai sanglaba amubado thawai mirel aduna lamjingdon lakli aduga angang phattaba phumpham oiriba urak mayagi langkhong asida kumtharakle aduga phumdon leiriba sapu adu lauthorakle amuba haraubana khangna nokli Chapu manungda makut adu humzili aduga angang adu lauthoknabu hotni aduba angang adu sapu manung aduda grong seli yam thun amuba makut adu phaba ngamda makai achacha kaya da mi usijiba angang nu nise kuchen chenjabu saini he apumba angang nang ngamra ai ngamra yengna mataridana he Amaibi karigino nahangna aduk minungsi leijiba Imagi tampakta tumjaduna taibang chinjak sajaduna leijagadaba aibu nahakna aigi thawai si kauthoklaga hatkibani masida supendraduna ai khut amuk kari kakpa lakliba ai khut pukhibi yaroi ai amuk hana taibang panda halagadabani masiga yaba sembiyu mapumana hoyabirabani aidi taibang panda khongdajaro haiduna mahakna tharakpani aduga nahakna ibu hatpikibani aduna yauji aina imagi khoiji khada sangadabagi Numit singum mapung parak pangaribani. Yang wana aduna ay khut lawu sunga yaroi
Nahak aigi khut asi laukrabadi ai Taibangpanda amuk hana satpa yararoi. Hai, taning de tumi leyo. Nangdi aigi maru oikraba angang amani. Nahakna maram oiraga aise kananasu laksaba ngamloidoribani. Khangbra, ai nangi khut asi laudaba sukya yadabani. Khanglidana. Taibangpanda poki kaina hai. Hey, nangdi tu hawai maru akabasi saraga sapu manung asida leigadaba. Khanglabra. Asiyaraga muba pariba thangaduda lairon soli. Sapudusu lairon kaya kamsili. Aduga angang adu mapanda puthораklaga thangaduna khudombidu thabat kakthali. Aduba hausik mamlamba adu nongan thorakli usik sing khongli. Yenbala bana khongbagi makhulna pumning hitnili maphamdo. Kaya da haikrab angang no. Nongan thokaldana. Hai, nangi oida padabado aingonda sangadab nate. Lehuro hausikti haigi thabak loiri. Ngai kho Amaibi, aigi khut piramo. Khangani hemi phatta Amaibi, nang aina kaidoropagi yengcho. Nohakpu maithiba piba ngamba Amaibi Thambalgi misangda ai leiduna. Nangu matam suppagi oina manghanaba lambi aina sillagani. Imagi Thoibi, nabungdo ukitaba koireda. Imagi bungo, nahakpu imana karam kaugani. Isa laitraba mafam ase imadi ihang ba punsi haibado oireda ko. Na maiga nasaga yam nungsi hairambadai. Karigi isana aikhoiba thadoktu na chatlibano. Imagi bungo. Ima kaplanu ba? Nasagi tawaise yang wari khangba ngamtre. Ibungi laman soidan singani lemna taroi. Mahakbuso amukhana uroidaba mafamda soidan thakraga dabani. Ima nasama thazabi. Imana nasaigi dabak hingbiyo ima. Aigidi ima nattana kanabu lairibagi ima. Asumna kaplingai kulai kai mayamdo Thambal gimda pulap lep lari kunjona. Tarik ekoi lakli. Ekoi su Saril gi misi se yam nungaiti. Aduna kari karamba thaurang tawraga mahakbo hatlibase khangdoknaba isu Thambal ga tanaba laklibani. Bema Thambal nahangna leplakpa thabak thawram aduda ekoi gisu arepa haido oigadoribani. Hayu hauzik khulai kai asida amuk nongna tawrakliba misak asi nahakti khanglangwani haina khali. Napuna aduna isuna sengmudo ekhoidasu haiduna khanghanbirabadi nahakkidamak ekhoina pambom tingani thawai tharabasu ekhoi akiba mata leiraroine. Ipu asengma sumba nasuna isaki hausik khulai kai asida amuk nongna tawraklibase atai amanate sikraba Amaibi Thembigi thawai mirel na ngaktani. Aduga hausik mahang sadom no leiriba misak adudi mahaki mokpa tahada mubada mahaki thawai sangsilaga thabak khudingse mahakna pangthoklibani. Adubu luribadi mahak hausikti taibang haksang oina leitrabanina mahakna tawge haibta tawba ngamlibani. Hanadagi hausikni hena mahaki mapanga sukan khakre. Aduna mahak nusinba haibase araiba madi oiraroi. Adubu aigi thawai mangzakrabasu khulai kai asibudi haina soidada kangani. Tolena karigi isal thawai mangluni ikoina isilgidamak lepni. Kari karam tawraga thabak asi mai pakani haibado isana sinbiro ikoisu isalgi tung injagi. Adudi aigi wasi tabiyo hausikma miyam sattuna tahada amubabu miyamna phasilaga thambiro madugi makha tarakpa khudingna aigi saruk oizaragi. Tomsana wapamamata mayamda aina izagi madudi Amaibi Thembigi yumthangnariba tada khoimugi masanupa mangkibado hojik phawba mafam marang amta khangda leraklibase kuiri. Mahak sikrabra hinglibra haiba ngamte maramdi Amaibi Thembigi thawai mirel aduna hatlamgani haibase aigi thazabani. Khoibina hoi mado aisu khanba kuirabani mafam marang amatta khangda leibase yam nungaijadi. Angang adugi mapa ama anido hojik masagi maina sagari thakani haiba kautuna
angaubiगी phibam leiribani. Inama, aisu yamna nungaite. Aduna maram khuding haurakpam oiriba. Ta ambu pharaga khudingmak mayek sing hauраklagani. Kunjona, adudi isa sai nausa hojikti aikoi satlagumsi. Nungthil numit taramdai toida mana kari tori haiba khangdoknaba tapna salasi. Aduga mana aikoi pulap changsingumsi. Maning mamang thatchinduna phagadabani. Magi senpham lehelloidabani. Adudi Bema Thambal Tharik aikoi yong salage ko. Asi hairamduna lekai miyam adusu satnakri. Somda Amaibi Thembina thadokdun thamliba thawai mirel adu lakduna lekai miyam aduna sanaba wari pumba tamli. Amaibi nahak hausik kari karamba pambai tawgani. Nahaki thawai sanglaba tamba nupasi kariguma phakiba thoklabani. Nangsu awapamda tagadoribani. Maramdi Amaibi Thambal haibido Aroiba manate. Mahakna soidana nahakna taibong wakal manghankraba tamba nupase soidana mahakna phahankigani. Mahakna taibong mirol takrabadi nahaki arunba pumba khangduna nahakbu Aroiba uhenkiba haibasi soidrabani. Phare thawai mirel nahakna haribaduna sumlabadi aina sadonglo leiriba nupase hatoklagani. Mahakbu hinganba yade. Aina su supam pamde. Nupasina maram oiraga aibu irai laina laksahankibani. Amaibi Thambal haibi ngakhaduna masigi tamba nupasina aigi isam ipibu makhoida pithokduna aigi thawai mangasi taraina phasinduna thamkibana aibu karisu leitaba amagum aibu siyankibani. Adubu hausikti aina mangondagi kanaba pumba lawba loire. Hausik aigi thawai mirel ase pangal asukki matik kalle. Aibu kanano maithiba pigadaba. Aduna mabu hausik kudak asida aina mabu hatlagani. Adusu masa mathanta aigi tharoba haijrang asina hanjin thindatchaduna masi chanana sihalagani. Asi haraga amubagi masadagi Amaibi Thembi thokre. Amaibi Thembi mawpa amubada mamit aduna khani yengli. Mahakna hek yengbaga amuba tarang malang amada leikre. Amuba wakal tada mahaki manak adu leiba haijrang adu masa aduda hanjin thinjinkre. Amuba mahaki aroi mikup asida ima haina muktang lauramlaga Aroiba haibadu oikre. Amaibi Thembi mawpa sidaba uraga yamna akiba saktam amada khakna nokli. Haina kibagi matung inna laikai miyamdo Thembi gi mayum yoroktuna mayam adu amatta oina maikai maridagi sangsinkre. Angakpagi matawni Amaibi Thembi gi laisanafam oiriba ka adu sanglubada pathapum tharaba makok yawdraba haksang ama tari. Madugi manak nakna amuba ina masapumba pungluplupa makai sidru leiribadu uri. Laikai miyam marakta khoimu apabisu yawri. Mafam adu mayam sangsinba ngamdre namthiba manam aduna khoimuga apabigadi masana setkiba phidu urubadagi sensinkre masagi maina kanbana. Imagi Thoiba isara toramliba sibu kari matau kaupage imadi mangledana. He Amaibi Thembi haibi mibata mama haimuzu halo. Haimuzu halo. Mama oibi aina chakliba mai chakase kananasu khangloye. Ipagi Thoiba pattaba miga yum thangnarubadagi isagi punsi manong matam heksada khangu thakta manglidako. Isa leitrabada ikhoini hinduduna karibu kanaribage. Asumna masagi asibak sang adu konduna kapna papa mama adu wantharakduna Aroiba mikup oikre. Kudak asida lakliba miyam adu tokpham khangda koisen chenari. Awaba nungaitaba kayaga loinana mayam changduna makhugi mathau mangam pumba loikre. Ahing nongei sabuk lalakpa matamni. Lambi lamjau pumba nupi amana hauna nokpagi makhol amung akiba phanglaba khonjel kappa mahana kaplibadugi matung induna pokpuda ngairiba angang masana hanga haitna kapli. Lekai yumthong khudingi miyoi singkibana pulap tasinadu leinari. Ayuki matamni Thambal wakal wana Amaibi Tharogi nakta lakli. Ima nasa Thambal lakjari. Thambal isa laklidana bema hausik tawgadoriba thabak ase yam ludori karam tawsi haiduna imana khalamlibani. Hausikti Amaibi Thembi gi thawai mirel ase yamna mapangal kankre aduna ikhoina irai laina manghanbada kharaluna thokadori.
Ima, aisu, haifam kanfam thoktre. Ima su, ikoi ta sau laiki dabadagi, wala ngang kiji, tumin, masi kaptuna da laikri. Ima, natsahagi thawai mangzasano, aigi bungamadi, kulle kagi miyamo, awaho biriba Amaibi Thambal haibi, mipatta dogi thawai mirelado. Aina, maru pangna mutataba suya yadrabani. Taduna, imana kari karama pambai tawraga, mawado sin mangamgadage haibado, nasada takpiyo ima. Karigi isana thawai thagani, ibadaw mana khangsano, isagi damak thawai tharabasu, imana isaki mahut singani. Aduga thabak ase loisinaba amata ngairaba pambai amatang di leiri. Madudi Amaibi Thambal na mahaki mathoi thankiba thangado. Aikoina phangba ngamlabadi thabak pumba aikoina ngamle habi yare. Adubu thangadu ki leifam khangdabasini luribasi. Madubu karamna thirugani masine Aroiba haribasi. Adudi ma upay ma leiri. Aina Amaibi Thambal ni hinglingi matamda mahakna sanaramba thawai mirel ama aigi oina leiraklibase kuire. Aduna mahakbu kauthoklaga waram pumba laina khanglagani khansai. Adubu Thambal hausik mabu kauba yadriko maramdi nangna tauba thabak khuding Amaibi Thambal ki thawai mirel aduna loina khanglagani. Aduna lakliba nongmaising numit asi oina taugadabani. Numit asi tatnabasu oire. Aduga mahi mayai yamna kanba numit amasu oire. Numit asida nangna thawk tawrabadi timu laimu sarui ngarui phataba mattana yet khai thingai ba khak ngamloi dawribani. Hui ma ai khangjarani adudi nasamu yawjaragi ma. Ahingi matamni misik miracle tadaba taibong pumba isisina tumthanabagi matamni. Tharik masagi maina tumthaba yada tarakliba pidu taithokli tanjasida saurelgi khonjel da kaurei. Ima nasalai thongangdo ima nasana kauzabsi tadrabo ima pala si leibase yam inge ma. Tharik masan mapal da kauribadu tabada afafata karisu khanda masabu uningbada ngauraduna mapalomda praprap thuna thongtamna seli. Imagi bungo isa laklabra ima lakle imana isabu uraktaba numit masing yam silakle ima lai imagi sana. Mamana mapanda law dun senthokibadu taraduna mamabu khonglei thuna phakre. Mamagi makhut adu yanduna mamabu wakal tahanabu hotnazari. Mapala siduna saurel mamabu nungsina mapitana mabula o haiduna makhut anidu tingthoktuna mamabu kauri. Mamagi mamitta masa saurel oina uzarabasu Amaibi Thambal gi mamittadi Amaibi Thambal gi thawai mirel adu yamna tamthiba saktamda leplibani. Amaibi Thambal masado maina sakibagi karum tawraba musin muraba masa adudagi isu leptana tari. Ngaurok ngawna pangliba mamit ani duna Thambalbu yam sauna hatlagi haibagi matagum khana yengduna makokado ketharaga nopli. Imagi Thoibi karigino nahang naibu pharibasibo nang tasawni imabu la haidana makut tingthoklaga leiribase na udrabra ha nangbu nabunga sibunu sidrabra sisi thadone imagi Thoibi ima isabu ne ithada amuk tang chena konke si thado hairaga ima uribase tasawnate ima aikoi gi mangda mitrang tawribani mahakase thawai mirel ni ima nasana haisabase thasabiyu taningdi nangi wa ai taningdi nahakna karigi imagi maisak asi udabano si imagi Thoibi imagi khusi thado une amuktadi ibungi bema karigino nangna minungsi tok leitribadi na nabungai bu nungsidrabro imabu thadoi bema ai imabu yam nungsi ima lao nasagi nakta hemi phata hingchabi Thambal haibi khangjo nangbu aina maru phangna manghalagadabani karisu leitaba mami oiraba thawai mirel haknasu aibu singnaba aibu hatke thorang japsu sai haibigi tajo aina hingba aduga nangna sibu thawai mirel nakna kaurabra nahakpu irai laina hatkiba misakni aise hadak karisu leitribi thawai masa nahakna aibu maithiba piba khak ngamloi khangjo aise ibudau khana sauba wangpurel mahakna sadongliba Amaibi Thambal ni Thambal he Amaibi nga kha nangsu khangjo nahak naibu maithiba pibu oithoktabani nangbu hatlaga aigi ningamdraba thawai mirel asigi apen bahaibedo oiga toribani kengjo nahaki nama asisu heina hatkani
nabungumna khangledana imagi thoibi karigino nangna nabungda aduk minungsi khangda wa haribadubo imagi sana imagi bungo nasala sina imabu phadun thamkhrin he ima isagi nakta lakpa ngamdre nak imagi nakta la uba Thambal mamabu phaba ngamloidori madu khangbana makuta lairon ama sonduna mamagi lawai koklen thakta nalami ngasai makai mama oibi mana masani khandu leirambadudi masa oiramdri thembi gi akiba phanglaba saktam oidro leiramli Amaibi Thembi khangna noklamlaga mafam khangda mangshi imagi thoibia karino tawriba mataw asibo imadi isase kibana niklene is ima aisut aso yam nungsi atubu layoi khraba ibungda abo khana laklaroi ima aina makeup thoklam jabadi imagi punsi kari oirakani nasa khalubata wakal sibu bangam chene ma Thawai Mirel aduna khullekai gi miyoi sing hat paurakle khullekai adu mi poloi bagi maikhuna pungmambamba haibdu oiri Amaibi Thambal ningamdaba kayana masadu mairi thokna sakle haina ki bagi matung ina Amaibi Thambal ahing atheng basida akiba matalaita lamlong ahum phang leirak asida mahangna purakpa potlam jairam madu thamli aduga makut ado ahumlak khuduna mamit ani duna chena uisinduna akan balairon soli ikhang khanghaudana akan manong leinung sit lakli akan manong leinung sit ado Amaibi Thambal gi nakta paisilakli aduga Thambal gi mangda uru ungdun leiri nak lakli dana taw he Thawai Mirel hinang sidi nangondagi mateng amatang nisagi masi na yagadra he Amaibi hairo nahakna ningba pamba haina nahakina teng pangani he Thawai hausik aibu amuk khulle kaya sida Amaibi Thembi gi Thawai Mirel na amuk mi kaya gi punsi loisengre mahaki thorang lepa leitre ai hakna fana kanna thingna bu khotna bani adubu mahak bu thingba ngamtre maram asina mahak bu maithiba pina ba mahakna sikiba matamda sagona kiba thanga dugi lepham aingonda takpi madu yautrabati mahak bu maru phangna muthatpa ngamloi dawre he Amaibi madu aina ngamzaroi maramdi mahakna ibu laina saibi saithek pirakani ai awapam da taba soiroi adubu aina pamba yem sizinaduna thangadu namdun lauraga nafam sinage karigi nahakna du kiribano nahakso asamba Thawai Mirel amanate haiba aina khanglibani aduga nahakna karigi ngamloi haribano Amaibi saukino ayi wasita ko aigi leisarambi itik yai pumba Amaibi Thembi mahakna taibang mi oine hinglingai matam maduda aigi tawba ngamba pangal pumba mahakna lauthokduna mangonda hapjinki aduna ibu mahakna minai oina matam kaya phajinduna thambiki adubu laibak phabana Amaibi nahaka thengnazaduna aigi awaba koksaki aibu thasabiyo asumna wari saringai irap lapdana angang apumba ama Thambalda munni yengdu leibadu uri he Thawai nahakna aigi thoram asi thugaiba laklibra nahak Amaibi Thembi na tharakbra hayo masimudi khangjo nahangna ibu maithiba piba khak ngamloi ko aise Amaibi Thambal ni haiba nahak kautaba phai he Amaibi ai nahaki yeknaba nate ai kanana su tharak nate tabiu nakhoina sanariba pumba ai loina tahawi Amaibi Thembi gi magul lereba thangdo atopa Thawai Mirel matana paiba sokpa ngamloi madubu sok paiba ngamgadabadi ai tani he Thawai nahakna haribado ai thasaba ngamte maramdi khoyum layam lakpana khoibu singjarabaso takhoidi asiba phattaba taibang mibu wahanba lakpa Thawai phattabani aduna nahak ai mangda gilakro ai nangonda saibi saithek piningde he Amaibi aidi angang phattaba oina pokpa nate aibu phattrabi Amaibi Thembina namduna hatbi khibani taibang wa sembiriba mapu mana aibu taibang chinjak chaduna taibang kumhai sanaba loiraga lau haiduna punsi sengjel hapiduna thabirakpani mapu mahakna aibu amuk thaujal piduna taibang khongdabagi ayaba phangsaduna numit singum sutrigai Amaibi Thembina aigi khudomi kakpikre maramasina aigi pot sudabana ayamuk taibang mapokta pokpa ngamdre maramasina Amaibi Thembibu
loisinba ngamba namu taibang oibi nahaki na teng pangsage khanduna ai nahaki khongku lijarakpani aingonda sindha du pibiro aina sindha du pangthokpada Amaibi Thambal thawai mirelna aibu sokpa maithiba piba khak ngamloi maramdi aigi iti iyai pumba mapuma na hapiraklabani aibu thasabiyo matam leitri mahak bahar ki banumin aduda natrabadi mahakbu maithiba piba ngamloi phare thawai ai hak nahak na haiba pumba yarage nahaki su ningba thungnaba aigi su aigi wasat ngaknaba khulle kai sigi punsi kannaba mahakbu manghanbada mateng pangbibado mahakna makha tana sum leirabadi taibong pangi satna kanglun loina mangkhragani khulasi ut oina tumjingai mahaki matik saba mana pirasi madumak tawro amaibi adubo yamna maru oiba masu leiri thabak asina nahaki mateng pangliba thawai mirel asina pangthokhalo mahak natana Amaibi Thambal sarudo paiba sokpa ngamloi thawai asinadi irai laina paiba ngamlagani he Amaibi mahakna hariba sintha asina ai saruk oizarage aibu mafam asi thadoktuna chalhanbiro Thambalna nairon sonduna thawai mirel adu mangkhre ayuki matamni Amaibi Thambalna laikai miyamga unnaduna wafam khara hairi aigi nungsizaraba khullaikai sigi mipum khudingda aina ngasi haijaribase indaba tawbigano handaki Aroiba thangja simatang khullaikai se thadoktuna adomadongi naknaba mari mata singda numit asimatang leibiro handak pangthokkatoriba thabak asidi araiba madi oiraroi akan mongda lanthingnagadoribani aduna miyamda akiye khang asina thoklagani aduna aina haijaribase mayamna yabi kunjona phare bema aikoi nahakna taw haiba khuding tawragani adudi sa inausa aikoi hausiktagi aina safagadaba mafamda leirunaba sem sarasi lakliba miyam aduna Thambalgi makokta nanthabiduna thaujal piramlaga miyam adusu hanakre imagi Thoibi karigumba isana asoyangam yaukrabadi imadi mangzaredana karino aigi leibak asibo asuk thina tabiram liba asibo ima karige to pukning sonthabiribano nasada thaujal pibiyoima imagi minungsin yom sinduna thambiribana saina khak maithiroi ima handak tawga toriba thawase araiba natte aduna ima su ibo khoida ngasimang chanama tharang tawrasi matam leitre tharik matsabu mathada chena konduna kapli isana mai paksaro imagi Thoibi phare isana haiba khude imana tawgani isadi magunna henbine nangbu isa hoina phangjabase imagi pokpagi mahayal imana nangbu sarem kangdong phanaba yolakpa laman ton taba macha haibato lemnaba oinjaroko imana thaujal pirabani nungthilgi matamni Thambalna mamabu mabuk khoida thambiramlaga chatkre Thambal thau tawda sangadok potlamsing semjin chajili mahangna sumna posei semlingai mapaldagi mahki oza oiriba tharona kaurei imagi Thambal tabro thong hangu ima tharone tarabra Thambal kainoda asuk thenglaba hinga sidabo hegi ima tharona lakpham thoklibrane pai aigi thongase paidron thilaklabadi ima tharu oigani ga yengkige amuka karok rahibado imagi Thoibi ima halakle isana tomta lehaubaduda nungaitaduna thong hangdo imani he Amaibi Thambal haibi nang neibu kihanjabsu sai mado karisu kana phangloi yamtuna mafam asi thadoktun sakrasalo aibu sakhangba yamna phai handakti nahakpu puduna ai soiduna chatlagani Amaibi na khoi anibu hatpa haibase Thambal agi wasatni asiaraga khakna nokli mahakna nokpadugi tung induna angang masa kappa nokpagi makhona Thambalgi nakong anida nakong singza yaikre somda so Amaibi tharoda chap manana agi khang kaya matawri ayuki matamni Amaibi tharo Thambalgi nakta lai imagi Thambal imasu nahaki de legi haidu laklabani matamsu naksilagle hayeng ta mangaire imana semsilu haipol amadu langbu loirabra hoima ayhambadi loire ngarang ahing yum asida phau
aki khang kaya ma tawri mahak hausikti mapanggal yamna kankhrai base mayek sekle ai yum asi phauba irai laina sangsilak pangam lakli ma isa ka sap manaridana ai yum dasu mahani tawriba adoi bema thangdo laungnab ki matam oire aduga mahak maru machet adudi mahakbu aikoina kauduna phazilaba kanal lauhalugadabani ko masi amata soiba yadabani khasike onabada aikoina tawribase khasike onabada aikoina tawribase mahai phangloi tawribani ko ariemada aikoini oina sigadoribani mahakna laina hathi gadoribani aduna thabak ase yam chiksina tawsi koi bema hoima numidangi matamni haina kibagi matung ina angang phattaba pumbadu amaibi thembigi nakta lakli thembigi yum yorakli angang phattaba pumbadu thangadu leriba maphamadu tumin changsilakli thangadu hek paibaga amaibi thembigi thawai mirel adu angang atu tamna hatlagi matagum paisilai adubu laigi matik mayai hawkibana amaibi thembina sokpangamtre angang adusu mahakna phangdana ba haiduna leisabi thadun cheli Amaibi Thembisu Aroiba makai puthokduna thangadu launaba hotnari Amaibi Thembina hotnaba pumba aremba tare thangadu puduna lakpana Amaibi Thambalgi nakti yorakle Thambal thangadu ubada angang phattaba pumba dubu thagatpiri he thawai nangbu aina hainingai leitana pensari ado nahakna aigi iteng pangbiri nahakisu aningba pumba phanglagani amuk hana taiba khongdajaro hayeng asina Amaibi Thembi mahaki Aroiba khongchat oiragani he Amaibi nahakna mabu soidra ngamlagadabani he Amaibi nahakna mabu soidra ngamlagani nahaki napalna aisu taibang panda ining ikhatam seba phanglagani adudi ayemuk halwai zari haina kiba numin adu yorakle tharona imagi thambal thabak asiam cheksinsi ko ima wahaigi munna taw masigi leibang na saba sapu ahingba taret asida Amaibi Thembigi thawai mirel changlaba laidi ado nahaki khusu thang magul leiraba thang za taren itinduna saba thang aduna matup taret thokna kaklaga sapu sida kaklama sasing ado tongan tongan hakadabani ko aduga mana magi sarudo thawai mirel aduna hek purakpaga ikoina Athouba da thau tawraga loisingadabani ko aduga magi thang ado nahaki thang aduda Laiwada sonduna thanganigi mayayado thengnahanduna mahaki matik mayai pumba laukthokduna mayai samhangadoribani aina haibasi na khangleko hoima nasa loina ma khangjarani kaujararoi adudi ahingi matam ngairasiko Amaibi anidu yangok amam pairaduna lamlong ahum phangna layibasida lakle mafam adu yauraduna purakli potlam singadu mafam sana sana sinba loikre Thambal nahagi thawai mirel ado thakro thau tawba horasi adoi bema ngasigi thabak asi angpa phangna lan thokkadoribani ko Aroiba madi oigani thajadi hoima nasa khudimang mayokna naba sem sajare Thambal na akanba lairon sonduna thawai mirel adubo Amaibi Thembigi nakta thakre Amaibi anido akanba lairon sonba horakle ngahaki matung thabal na phingau phawbagum mangal laramba atiyado akiba phangna pungmamam singkre nusitna koina sitli horiba upal singadu nusit aduna kankibana bom leimaida tektuna tari ngehaktuda thawai mirel aduna sarudu piramlaga mangkre thawai mirel aduna Thembigi sarudu pirambaga khanghaudana masing thiba ngamlaroidaba saringaroi tingu laimu angang phattaba singa loinaduna Amaibi aniduna tawriba thabak adu kainaba haiduna akiba phanglaba saktamda paisilakle Makoigi akanba saphuduna Amaibi anidu humduna puragi matagong humzilakli Amaibi anidu lairon sonbud lepte saroi ngaroi tinmu laimu kayagi kaplaubagi makolna pumninnille maphamadu khanghauda akanba nong surakli nong aduna tawriba thawadu thugaiba ngamtre Amaibi Thembigi thawai sanglaba laidi mahakna tawba khuding aremba tarakle Amaibi tharo mamit adu tapna pangthoraktuna thamliba ut adu khubam ama pairaga laiba tinmu laimu saroi ngaroi sing adu saisili ut adugi saina khol khangba ngamdaduna saroi ngaroi tinmu laimu sing adu law kongduna tapna sumangkri Thembina he Amaibi nang naibu mangkhan nabu hotna zaribado
ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯧ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯔꯅꯤ ꯆꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃ ꯌꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯖꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯁꯥꯅ ꯆꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯂꯧꯖꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯣ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯧꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯨꯏꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ 8 ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯦꯡꯉꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯂꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ